Ахра Маршьан Кындыӷтәи ауҭраҭых ааӡарҭа аиҳабацәа дыруаӡәкуп. Мызқәак раԥхьа ари атауар аҳәаахыгараҿы ауадаҩрақәа аиуит. Урыстәылаҟа иргарц ирҭахыз апомидор агәаҭарақәа ишрыхрыжьуаз, изҭаз архьшәашәага шаадыртуаз, атауар шҭыргоз, анаҩс аҭыԥ ахь ишдыргьежьуаз, иара еиҳарак зегь фашьа амамкәа ибжьысит, иаанхазгьы акажьра ақәшәеит. Абас ала аусҭкылаҩ азарал ӷәӷәа иоуит, аха иахьа аҭагылазаашьа даҽакуп. Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рыҩаӡараҿ иӡбаз азҵаара аҭагылазаашьа акырынтә еиӷьнатәит. Ҳәааны проблемақәа иаҟаӡам, иаҳҳәар ҳалшоит, избанзар, ԥыхьа иаҟаз аусқәа раасҭа кырӡа еиӷьуп. Уахык ала иахысуеит амашьына, зны-зынлагь нас уахык ҩаха ианаанхо ауп, аха уи ҳа ҳзыҳәа проблема ӷәӷәаӡам. Изыхҟьаз зегьы иҳацхрааз аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа хаҭала иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, избанзар, са издыруеит, убысҟантәи аамҭа азыҳәа уахынла асааҭ 12 рзыҳәа аума, казоума, Урыстәылаҟа дырзасны, таможня иааргыланы дырзасуа аџьабаа ирацәаны иадибалеит абри аус. Атауар аидарашьҭыхга амашьына дуқәа ианрықәырҵо аҭыԥаҿ агәаҭарақәа мҩаԥыргоит аҳазалхратә еилаки аҳәааҿ иҟоу агәаҭаратә аушьҭырҭатә ҭыԥи рхаҭарнакцәа. Убри аан араҟа иҟоуп акарантинтә инспекциа аусзуҩцәагьы. Амашьына амҳәыр аадырхоит, аха зегь акоуп уи аҳәааҿ еиҭаадыртуеит. Апомидор зҭоу аҭрақәа еихыхны иналас-ааласны алабораториахь агәаҭаразы ирышьҭоу алырхуеит, анаҩс иазыԥштәуп аҭак анаауа. Ахра Маршьан иажәақәа рыла, аԥсабарала ицқьоу атауар ахәшьара ҳаракқәа иуеит, аха аамҭа зго агәаҭарақәа уи ахаҭабзиара аԥхасҭа шарҭац иарҭоит. Ҳара ианақәҳҵалак, изырҵаауа, изго амашьына ихьшәашәан иҭаҳҵоит, 7, 8, 10 градус аҟынӡа. Аҳәаа ианнеилак, ара ақьаадқәа шаҳҵо мышк цоит, мышкы иақәҳҵоит. Аҩбатәи амш ақьаадқәа ҟаҳҵоит. Ахԥатәи амш аграница аҟны ҳҭысуеит. Ахԥатәи амш аҟны дара иаадыртуеит, иахьа иоуп 22, 25 градус ашоура, 10 градуск ахьоу ахолодильник 8 градуск иҭыганы ианургылалак, абри зегьы ацәаҳәа ӡалҵны ацара иалагоит, ибааӡоит. Нас дырҩегь инаганы иҭаҳҵоит, дырҩегь ахьшәашәара ҳалоуп. Ус ианаауҵалак, абри зегьы-зегьы иԥакәаны абаара иалагоит. 4 гектарк адгьыл зҵазкуа анхамҩаҿы еиҭаҳан 111 нызқь шьапы апомидор. Урҭ рахьтә ианаамҭаз аԥхарра ахьырмоуз иахҟьаны, ахьшәашәара рзымычҳаӡакәа иҩуаз рхыԥхьаӡара 45 нызқь иреиҳауп. Ҳәарада, уи иахҟьаны сынтәатәи раԥхьатәи аҽаҩра иззыԥшыз ахыԥхьаӡара аасҭа акыр еиҵахеит. Ари апомидор хкы иахьӡуп «Лидер». Иара 30 метра рҟынӡа иазҳауеит, аха ааӡарҭаҿы 20 метра еиҳаны аракә рышьҭӡом. Шьаҭак 30 кьыла рҟынӡа ҿыҵуеит. Ҳәарада, ари ашьцылам изы иџьашьахәу уҭраҭыхкуп. Ажьа ракәеиԥш изызҳауа апомидор шьҭыхны икнаҳауп. Иара иааҟәымҵӡакәа ахылаԥшра арҭоит, екологиала ицқьоу арҵәыгақәа аҵарҭәоит, иара убасгьы ирыҵкәоит. Абас иҟалан иоуа адушьҭлак, инеиаанӡа ибжьысуеит. Ҩымш, хымш амҩа, нас ақьаадқәа реизгара, абарҭ зегьы-зегьы аамҭа аҭахуп. Хымш, ԥшьымш, нас уи ианнаргалак аҭирагьы иаразнак ирзыҭиӡом, урҭгьы ирҭирами, 10 мш, 15 мш аамҭа амазароуп, убри азыҳәаны иҟалаанӡа хәыҷык иҿаҳхып. Иааидкыланы 55-ҩык рҟынӡа аусзуҩцәа рҭ ааӡарҭақәа ирхылаԥшуеит. Аԥхын аамҭазы мызкы 150 тонна рҟынӡа ҿырхуеит. Уажә Урыстәыла ирышьҭран иҟоу амашьына иақәуп 17 тонна. Иазгәаҭатәуп апомидор аҭыԥантәи аџьармыкьаҿгьы ишырҭиуа. Аԥхьаҟа ари ақыҭанхамҩатә наплакы аиҳабацәа ргәы иҭоуп иҵегь ауҭраҭых ааӡарҭақәа рыргылара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.